Deputadu sira-nia rai ho José Virgílio sadik malu iha Parlamentu Nasionál tanba istória funu. Bankada Fretilin liuhusi deputadu Antoninho Bianco, segunda ne'e, aprezenta deklarasaun polítika iha reuniaun plenária ligadu ho istória luta Fretilin nian, hahú husi tinan 1975 to'o tinan 1999, hodi defende povu ba ukun rasik an. Hafoin aprezenta hotu deklarasaun ne'e, deputadu José Virgílio Pereira husi bankada CNRT konsidera deklarasaun ne'e hatudu diskriminasaun ba fundadór balu ne'ebé mak antes ne'e luta maka'as ba rai ida-ne'e. Deputadu José Virgílio iha nia intervensaun hateten, bankada Fretilin nia deklarasaun polítika ne'e la temi saudozu balu ne'ebé mós antes ne'e sai nu'udar fundadór hodi luta maka'as iha Fretilin, hanesan saudozu Francisco Xavier do Amaral, iha ne'ebé saudozu asume kargu nu'udar prezidente dahuluk Timor-Leste nian iha tinan 1974 to'o tinan 1977. Maske nune'e, durante reuniaun plenária, deputadu sira husi bankada governu no opozisaun la halo barullu kona-ba deklarasaun polítika refere. Maibé wainhira iha tempu intervalu durante minutu 15, deputadu sira-nia rai no deputadu Virgílio haksesuk malu iha liur, hodi hakilar malu kona-ba luta, até hatudu agresaun fízika ba malu, maske liman la kona-ba malu. Maibé situasaun ne'e hetan atuasaun lalais husi funsionáriu Parlamentu Nasionál no membru PNTL balu. Luciano Amaral, Mário Ferreira, GMN.